Mana mushobora byose reka no kamara mazaye mana y'ijuru yo ahadaha amazimisi mana mushobora yewe wazidikiga mu tareka wazidikiga mu gere yewe gaye none watekewe nabande gantuzewe umva yo murakoze yo kira mari ureze ye akana kamara mazakari kabone kuva naba ku isi yo ahadaha amazimisi nari nabwiye wa mugore ngo asasire ngaha ndaruhukira nagiye kwikangura amaze gucika n'igiti nagiye kwikangura gorora maguru mvuye mu itiro yaramaze gucika igiti urumva ariko mbabwira itiro riheze ngire ndaraba numva ndatekeye bahanda hamaze iminsi sinzi namba ari 3 namba ari 2 kuko sinamenya ko buca nuko bwakeye nuko bwije hanyuma rero ntaho naguma mpamagara atanu unyitaba niho ngiye numva mu mpamagara murakoze yahomora babona yamaka kandi nta kintu na kimwe kikiri ngaha hagaragara karabitwaye byose kakagorewe no kururamvya arabona riba iryambere ewe umutima nturasubira mu nda uwo murantu bipfuye mu nagipfuye ko tukubona yega nugusonda ndaso urashoboye namba ari misi namba ari ingahe sina ngira sibiri gusa reka bakurondere utagomba ucikane reka bakurondere utwoye kana muronderere mufasa twafungura ndamutanda muronderera n'ukuri Odi Yora Sa Komu utakoma Mukama wanje Ewe gaye mahoro cyane yo ariko mukama wanje natomba yo Eko nariko ndibaza nti beba shanshita 5 umuntu umwe hari ashi nariko ndiyumvira kweri kumenga nta hamwenja yo tukwakira ne namwe inkuru ni nziza yego basi murakomeye yego ashi sinidoga ashi zuba niryo ryari riturembegere rime nimbwa gahanga iryo zuba ryo muri ryo kuwo mudugo oyahinga ndaguha gatebe ewe gaye we haraho harahindutse bashi yewe gaye we ashi yewe mukristo Ego ni mushiki ashireka mbe banze nduhukire ngaha banze numve n'akayaga ndakeneye ahantu hari akayaga by'ukuri ntabashitse mu gatutu ntangora ashego mu kibaho basha turi ngaha kweri ibintu bimeze neza kandi ntugire ngo niko ari bibi gose bimeze neza ibikorwa twagiye turi bukore hariya byateye bije imbere oya ndakubona biratunganye ubu nta kibazo n'ukuri ari sawa
ndabona na kabiri ko kahindutse ivyo reka kuba vyiza reka gahuye na rino zuba gasha ubona kataciye kumana gose ubona katagadutse ntaco uraba amavuta ariko warunsi gutaya amazi naho nobona arayamaze nogura yandi yego asha urudandazwa kwera ha rwateye ruja imbere ndashimira Imana gose reka ni vyiza ego asha uranaje ndashimira Imana kugarutse ubu ndadandaza ibintu bitari bike yego mugabo kimwe gusa icyo nabonyemo kurabo nyine umuntu kugira ngo yongereze umutahe ongereza umutahe yego ronke byinshi yego ni byiza rero ko umuntu yocara bakagurisha cakivu kugira ngo nyine umutahe uduge yego ikindi nacyo nagomba ntava nibagiye arico gitumye nduga ndabizi ubu ngarutse ubu urumva ngarutse ntwaye umutahe nkaduza ibintu yego ikintu cyo dukora ubundi tatuja kugirira amasezerano yo kwa patiri bo ivyo nije nagomba bambo urumva mugabo kandi urazi ko bijanirana no mwikomine tuje mwikomine tuje kwa patiri masha byose tubimare nkuko wari wabivuze ewe ndahiriwe yego warivuza cyume ko sindakubesha nico kintu mbere kitumye nduga kugira ngo nabikumenyeshe oya ni byiza ewe nanje ntako nagiye yego mwashaye nuwivyo naho iryo niryo rinje ku munwa numumenga ntava ndavyibagiye nari kuba mpombe yumvira ibintu bihuye hariya naraye ntasinziriye numva umenga ntabikubwiye no hava ndavyibagira aha sije mwenda shitse ngaho oya noneho ndatomboye yego isawa basi none ntatwe mwirengagije rega izuba ubu ndumva ndatanguye akapeti karagarutse rero ntibizi ko umushitsi yarondera bashitse narinze ko mukunda kwirengagiza utuntu mugashira mu kanimbo narinze ko nanze mugabo ko shitse turaturondera yego ash canke niwe musohoka navyumva ko bite ko bigoye ntango mugabo urumva rero utwo ngaha natwe urumva tuvuye hariya hanze turarondera n'ukuri ego basha ni vyiza kweri reka dushike mu nzu numva ego ntantwara akagatebe wicare muri salo kuri iryo zuba haribereye oya akayaga kubisaye karakwiye n'ukuri ego mwana wa mama Gikona we Gikona niyo muri ni mwebwe yego amahoro mahoro nakana kwa mujumuta karagukunda reka reka kunkunda rakiwa kakuzanira gatebe yego kira gatebe uwo mwana ni yakira gatebe nawe wacingira nako bangana izindi nkuru rero basha muri buke by'ubu nyene iwanyu muri ivyo basha turaho basha ivyanje urabizi ndabizi ubu niho ntangwe gutora kindi wibaza yuza mu minsi heze ko twari kuganira duhuriye oya birumvikana mutama weka sha muntu yagiye yasiza ntekeye nagutekeye antekeye sinomenya n'iminsi yahaciye ko ntamenya ko bwakeye nuko bwije ntabyo ntumenya asha jewe nanje ndabiravye nararavye kwerinja murakono bwira ico nkoze yego urakoze kugera aka kana nako ndakuze ni kazuza karadugufasha yo utwo gashoboye mugura abone uko kangana urakoze n'ukuri kose urakoze imana iguheza kitwa Nadia kazokora Nadia uravyumva mutamuze umugambi urukirisha kuva mutuzi gusa tundi nzoza dukora yego we Gikona zana
nizo nzana nyene n'igihuna mahoro gikoma amahoro gikoma uraze n'ikinzanye aho ninja ngo n'amahera yanje amahera agenda yahiye amahera arine ibintu yaje gutora iwanje none ibintu ari naje gutora wibata jewe none ndabibaza ndi none umugore wanje umubona hehe impa wewe none nivyo atora umugore wanje jewe nze kuri ibyo ari yatwaye n'ukuri kose urayama canke ntuyama kuko simva ngaha ntayatwaye namba mwagiye inama yo kugira ubusuma jewe ntayo mfise urayama none bakunika ndakunika nyine utayampaye urayama canke ntayumva reka nze kuyakurondere mbavuze ngo yarangaye ibihumbi 10 ego reka nze kuyakuronderera reka nze kuyakuronderera genda mva ngaha ndatwaye mwaba muza mabijuru kewe nabara gihura kundigira mu rugo rwanje nabara kundigira gaha mu rugo rwanje nabara yemwe nabara gihura kundigira mu rugo rwanje unashatse kunigiraho akuniga ngo kubera jana gukozeko Niwigeze ngo nako wamaze kunika. Jewe. Yaba batabana mbaga kunika. None yakwikomesha nduru kujoga. Reka nakomeye reka komba kunyiba. Yakwivyi. Amafaranga. Angahe? Ibihumbi 10. Agufitiye. Urumva ngo aje kunyishuza. Ngo amahera ngo arine yamuririye. Jewe gayemwe arine n'imisa amaze ntamubona. Yoza kunyuza amahera yamuririye gute? Ivyo nivyo gagiguhuna. Ivyo nivyo. Umviriza nkubwire nyakubaho. Arine yaje gutora ibintu wanje by'ibihumbi 10. By'ibihumbi 10. Ama rero nje kuyishuza uwo mugabo ambwira ngo agiye kuyama. Aho kuyama cya 10 ndo. Umbero ajya kubwira uyitwa nde? Gikoni. None wumva ari ari. None yo ivyo mugira mu bikorano bwenge. Mukama w'ikigo. Wewe urashobora gufata umutama yigorewe ukaza kumunigurira ngamuhira. Gihuna. Uko ari uzi uko utungane nk'uwe bwo guhana. Tena butungane bwo mfata nje kwisuzu. Urazorindira rero Arine niyaza. Azoheza ngo hayo mafaranga. Mugu umutama umureke. Urabyumvise? Amahera yanje rero ndayahebe. Uyahebe. None heba gute Arine no muzi. Uyitwa Gikona. Arine rero arindira Arine ahazozi. Kandi usubire guterwa muri imihana yacu. Gikona ndakubarira. Je ndagiye. Nuvuge ngo bizohereraho. Muta. Tekanirwa. Leo usubire kugaruka uturaterwa mu ngaha. Kandi untera gabashi. Kuntera mu rugo kunigiraho. Anzopfanja. Urabona ibi byose ibi byose ni gwawe nta numwe agukorera. Ni kwacu turi babiri nta numwe akuvangira. Sheri, Chesi, sigonge. Yo, nawe rero ibintu bitera biba byinshi. Aha nibindi ntibiraza. Rega wayi muzungu. Byose ibindi ntibiraza iri ni nusu. Aho uri kurambwira ko na jewe ndimo. Na wewe. Ibira biduga numva wangu. Byose ni kwawe. Jiwanza wapfanya n'ukuri. Eko frema. Ashego. Jewe nanje. Ndakubwiye mu buzima bw'iwanje bwose. Nta kintu uzonsaba mfise ngo ndakwime. Oya frema. Nanje urumva ko ivyanje byose ari kwawe. Jewe nanje ntiyeshima. Aje numva ari sawa kweli. Gasi Arine. Ni good. Sawa? Good to know. Ni sawa kweli? Yego. None bimeze gute? Aho usanze mbe nagomba ngende. Akazi karandembeje ni keshi abakiriya narose abakiriya beshi sindasimba no kurya mbere ruce nagomba nkore nagomba nugare nze kuruhuka ahubwo je nashaka ndabe hariho ukuntu ntaco urumva reka nkwereke reka mbisa nkwereke urumva harije wewe buraca kwibare ko nagomba nze gufungura ndubumwe turi kumura aho bica biryoha uragenda rero nagomba ntore ya mahera hari hidiri amahera nta ngora nta idiri amahera naho ushaka idiri zibiri uratora amahera ni meshi ahubwo urasimbira kwibare urakomanda inyama zirati zo nkundi ko zingana nakaye no musi mbere tumwa amustel naje kugira ngo sikire nduga amustel
nsigaye ndugara sawa nta kibazo eh mugabo uraraba ntusigeho oya nta kimwe naho noshika ntukurira nta basoma twe turamenyera turazi ngene dukorana nta ngorane sawa hawa vayo ingugende ariko ndagugoma narinzi ko mpatse umviriza rero wecu ugenda ugenda ndagusanga ku kabari kuri ka kabari kariya kukabirya yagiye ntabwo ntugire ikibazo ese imana ihankuye ndahatswe mama nyereza ha ego zomana nitwo tumara inyota umenga n'agasonga sisoga ntuzi ko usanga umenga biranyinyiye ego ntaronga ni muzira shari gera mumuzanira agatebe ewe giko amahoro muzira shari ni wewe amahoro iminsi myinshi amahoro gamukuru ego amahoro gamuvuka ego kavukanye erega ukuntu bari babimbariye nari nzi ko ntagusanga ngaha mbega uyibaza ngo mu minsi ihetse naho ngo nari umuntu rero mbega urazi ingene bantabaza ugenda uhumurize musaza aho usanze ari mitende ngo ukaraba ukutevye ngo uzosanga yagiye kwimanika ngo kwiyahu eka noneho sinciyimanitse nimekaye mwari kandi sinciyahuye nari muyoca kwiyahura noce ndabigira gute mugoma cyo guseye narose n'utwana oya nimujane muvuye gusenya muce muja kuvoma simba bane banje simba ego bana genda simba iyo ntabona utwo muzira shari simba ngihema none ka mwana wa mama kuri rundaba jewe ayo magogo ugowe sindi bushobore kuyakwakira mbega mwana wa mama ubona usanze amagogwa yagabanutse erega ubu nta magogwa akiri muri dutazi mbe ntusoma turoroshe narakijijwe hanyuma rero none ko hari utuntu dutobereka sinshobora iyo kaba gafano hanyuma rero mwiza wanje ego muzira shari wanje bamaze kuntera iyo nkuru yuko mugomba kuja kwiyahura ngo kwimanika eka none usinciyimanitse naciye mbura umutima ntabwo nza kuraba mwene mama ndibega mukama nocambu wande jewe mwana wa mama muzira nukuri ndakubwire ahuye aho ntiyawe mu minsi yahera aho usanze ari mitende mbega wibaza yuko rero mu minsi iheze naho uri mushikanje ko nari kwemera ko tuganira uri umukenyezi naho uri mushikanje aha mba namaze kwirukana imyaka ubu wamaze kuntabagura yego ubundi atwenga ko rero aha bagiye abaganga bagiye baramuduti ko gupfupa ziri namaze kunonekara cyangwa uwo mugore yagiye akuroze kandi yandoze ego yarakuroze ibisazi yarandoze ibisazi kandi nta muti yakoresheje abaganga barabimbwiye ko bibaho none ego narenza ngo nirindi jambo aho nta kuntu urazi urya mugore wawe w'ubwa mbere ingene mwari mufatanye mu nda gutya hanyuma nawe ngo ushaka kuyisazura ngo murondere imiyabaga none urabonye iyo miyabaga ayikuburiye ubu rero nena kuronkeye ubundi mupfasoni w'umutima uyu nk'umukenge muzobana nka wa wundi nyene muzobana gutya mufatanye mu nda gutya nkagishiki nagisaza mwana wa mama muzira shari ego
twasangiye ibere yego nyaguheza iryo jambo ryawe ntaryo dusangira ngira ndakubwire nta kintu cyitwa nta mukenyezi zishaka mu nzu yanjye gushika uno munsi ivyo ndabikubwiye ntibishoboka none bwabugisha bwazize bukuroze eka nta wandoze muga sinshaka nakuroge yakugiriye ko ngo ntawe ni mupfasane ngugishaka umve ngubwiye no kumubona imbere ya ntibyari gushoboka yarakuroze yaraguhejeje usaza ari mitende mbere ko tutumvikanye mwana wa mama andagiye ego kuvuze ko udasoma reka nze gukuronderera agafanto ndakurenza imitwe y'inzuzi ego urabona wampenze ngo ko wabwiye ngo ko wibungenze ngo umenga birakugora kuzuragira ingendo ngo umenga birakugora kugumuhagaze ngo buraguma muhira ngo nzovyikorera none ntubona je yuko ibintu vyaheze none biriye wovuze yuko canke wapanze yindi nzu niyo wabideporeje wovuze yuko warugize iminsi muhira ne ntuzi yuko waryo udakora none iyo uryo udakora ibintu biguma biduga cyangwa ibintu biguma biyoba nakurira ibihe ko mbona nibiharage nari narabihuza atani uvuze ko maze ukwezi muhira uryo udakora wicaye uruhuka none bijya turya ntuzi ko biva ngaha nyene ntunyitsanye nagikona jewe ubu byohinduka uri kuravuga gikona erega gikona ibi byose uri kurarya umenye yuko ari bya gikona gikona nuwawe si wanje mugabo je ndakujya ntufatanya gikona jewe je turabisubiramwe upfa umunyica ndagahanwa n'Imana hehe utanyeretse amafaranga iyo wayasize mfume mburi iyo mifuko basi unyereka amafaranga wegeranije ndagucira umugani w'ibiki urupfu rw'imbwa shana inyama ntacyo uramenya wewe je ntungeranya gikona muga nakubwije nti urupfu rw'imbwa n'inyama urazi wewe yuko uri umuhimbiri je ndi muhimbiri none je muhimbiri jewe toka kevu uri muhimbiri jewe ndakubwiye Aje naho nakagende y'abagore. Je muhimbiri, je wanyebeza kwe. Ko muhimbiri. Ntarambona. Wagiye kumbona. Amahoro neza, amahoro. Uraho. Yego. Ndakubona. Yego. Nkivyura. Buke. Ni vyiza. Nari ndi hariya mw'isoko. Ya mw'isoko. Ja nanje nari nje ngani wawe none ko ntumbe tugahurira ngaha ico nanje kukubwira ndakigushikiriza yego sha nagakuru keza mbarira mukama ni keza kinyeza mutima yonda tomboye aho rero di aha jewe uribuka ko ari wantumye wamukira wa ryato yego aha je naraperereje gushika ndamuro wumva birye none wumva taragakuru keza waramundonye emye ukuri kwamye ndahiriwe mukama yo hewe yego urazi ngene mpiriwe yego ubu nzoca nongereza umutahi wa mugabo wanje yego me hama ku rubanza naho ngira nzoherekezwa n'imiduga 6 gusa naho izoba igihumbi sigo jenda zikurubanza gwanyirutse barushushe he inyuma wizageragera ngo bi abantu nabo bazotangara nawe ndakubarire ni wewe uri umuherekeza mukuru tuzoba turi kumwe mu manza zose zizokurikira mukama jewe urubanza rwanyu nzoyora nongere nyora gushika kukanyuma nta wundi muherekeza mukuru nzorondera atari wewe egome sawa rero haro nashaka gucantera hiyo mu mwonga bamwe ngo twaduharage twanje munyoni zarariye zirihorahoreza aha rero ngo macantera shikayo ndaba ukuntu bimeze mugana aho ngiye ntaco ndohamburira ntaco ukora gende kuraba egome bute uhewe waratsirika n'ahandi urabibarirwa wa mukobwa we ivyo ibiza kugucikije nari nabimenye oya genda nanje ndagiye tuzosubira ego byukuri umuntu ubugenge bwitwa n'ubundi bebashe
icopfuma kinyereka hoho naho yoba yarabitse nopfa gutwara simpaka ndahabona Yego. Ntaco. Reka subu ufite ngo namahera. Ibotike yari yuzuye nukuri kwimana ngo nisigara ibanwa umuntu aronka amahera ya. Adakwiye n'ibihumbi na 200. Ntaco reka mpfe guhumana n'utu akundi uriko urapanga ibintu nariko ndapanga ibintu uko biri kose baza baraza basanga nyene nyabundebendebe nyene bupanze none ayo maze gucuruza narariye yazana amaze gucuruza yahe aho uvuga ko atari 500 uracuruza nta n'ijana ubu honyine nyene kubera babona hagaragara ubu basigaye bigira hajya kwa Guido bakigira kwa Omeri bakigira hariya kwa Joze ngaha baracaharabukwa namba bakuroze muhure jeje yandi ngaha ndacuruza amahera nawe impano nimpa tukuri impa aya niyo amafaranga umaze gucuruza ya imbombo yonyine iki kingorongoro coco kuvejo cari hajya nyene nda Nacho. Chembere ndagiye amahera yari hajari. Amahera ari ngaha agiye, amahera ari ngaha. Jahara amahera nkuyeho. Umbe ndakubwiye ngo amahera yari ari. Jahari amahera nkuyeho. Aha jengaha wonsaka wonsanga je mwifaranga je yewe. Vuze ngo nyaza amahera ari hajya. Havyo wumva wewe. Samaki cyari wumva. Nyereka amahera ntwaye je yewe. Reka shaka kufina ati amahera. Amafaranga jewe ntwaye nukuri. Amahera n'ayabagabo y'abagore. None jengaha wonyereka amahera gayimwe ngaha jewe nukuri. Nyambu gombu nyice. None ngaha mwibera uronde. Anturingi. Rakayikomera wa musa. Agomba chibere. Ame. Kamara ome agomba chibere. Samahera. Ukore kukora wewe. Ukore kukora. None harayo nari ntwaye. Urayabona ya. Yinukiritse. Gisoma. Yitu. Hewe, uzusubire kumbona utevyesha. Ngaya. Kuyahushije. Uzosubira guhurira na ya mwijuru. Uri kwa dikoni. Ego. Amakuru. Akayabagu. We ntiwavutse mu nzara. Iramuzanira agatebe. We ntiwavutse mu nzara. Nandi ni sawa. Avutse mu ndya. Yego. Impore none. Ni impore. Ndabibona. Icaho nawe ushikire kana. Ukuzana amazi ukara. Oya. Oya. Ni mugire. Yewe nahejeje. Wahejeje? Izi ni nkuru rero. Ni impore bukewe. Yego. Ndabona byateye. Bimera neza. Mu birameze neza. Wararose n'akanya. Aje niyoze nandi irungu ryaragabanutse. Nabyo biri umbeke iyo ntababona. Mba ndarapfuye. Mwarakoze n'ukuri. Oya ni byiza gufasha umuntu yari mu ngwara ni byiza. Ubundi mubangana watansanira kanako. Yarakitse neza. Yego bavuga ngo ntabantu bagikora ibyiza bariho. Nibo bariho rero. Bariho. Mbeho batabaho iyo batabantu bagikora ibyiza ngo bukiri. Nabizi. Ubukiri cyaje mahiri. Basha. Nta muntu abagihema iyo abantu bose bakora ibibi. Bakora ibibi gusa. Tugira tombora bakora ibibi ni bake. Ni bake. Ajya babeshi. Baba bakaba. Baba yesu upaka kashika muyi. Ni bake. Ni bake. Abantu kuri mwarakoze. Yego.
nanje niyumviriye nyene reka ndahace kwa gikunda ndabe ingene bimeze rero sanze ari Abasha, ubu nukuri bimeze neza barakora shero nka nakandi kana ko n'ubundi mu banga ya kanta baje basha ni byiza ni byiza yego mene ukuri bimeze neza cane Niraho yari inuze kweli ukuye rwabitse awe hakoteka nakugirire amahoro cyane narinzi ngo birashika nashise kera ukuri nashise kera reka ashire mu mufuko zibike ndazishira mu mufuko uri ku mutima mbere gukora ngaha ndature ewe ari abenga reka ndamira asha utamasezerano nk'ikamba mbiri oya ntacyo ego frame ahubwo we kandi wama wankunze si uno munsi gusa chesi tuzibike izi noti tuzige icyo nicyo nakwemerera ubona niko ujya nyine namwe ndakubwira nzogoma ndagukunda ijana ku ijana wangu yoha burya ndagukunda ndakwiyumvamo tutari kumwe umutima ntuba hamwe tutari kumwe kandi nanje sheri wumva gute Wani uja gute ndabafasha uja gute uja gute kantuzi uri uramuzi wewe uramuzi wewe uyu mwabonaniye hehe mwabonaniye hehe uramuzi jada muzi reka tuje hamwe arabe mwiza n'utari mwiza narabe hewe naba ubona wacagura uyuwe nabivuge wacagura uyuwe ndakubwira umbwira ibiki wakubitwa umbwira ibiki yitwa nimburya umbwira ibiki hariho ibyo umbwira wewe ibi byose si amafaranga yanjye muri ko mubare nyica ngarama impande y'umutahe wanjye nyica ubu nta gisigaye amaherezo agira kubera wewe agiye ahubwo zana nyabu zana ndakubwira ibi yari munywa mwagera munywa sawa ndakwerekera amaherezo agira kubera wewe arakagenda yose ibyiza zose kubera uva utirishe nawe kubera ucutiriha ukuziriha ndaziriha ifi tuza duhigure nawe nzofuma nemera unyice mugabo aho uzoja hose nzozoja harota iyo ntanyarukiye inyama yo nayironka ndari kuyironka nkandarije mpumane niye ibi navyo basesa bagira gute birabasha ndahumana naka urashaka kuvuga ko je nambaye misaba wewe urumva wewe nibiki none wewe nibiki nurenga nurenga ndaharenga ndaharenga ugize ngo iki ndaharenga ndakwereka
basha ubu nzohora mba muhera nari nikuye imikoshi yo ujya munsi nashitse bwije aho nashitse bwije gose Avuye. nari naribabaje yego nagira ikinga rirakunaga uri umuhinga yo kunywa inzoga nkazirya uri kwikinga n'ibindi bintu mugarosha naho turi guturana jewe mu mutwe no mu mutima hagaruka gikora byagenze gute uko ameze ubu aho asigaye amerewe nabi cyane yazanye agakobwa ako gakobwa kaza ari gituzuka kagenda kamwibye ibintu byose karigiriye gasiga kamwogeje yo yaratomboye ko nta yoze kintu na kimwe kamusigiye eko urumva asha no kuyinga zohava yiye yaratomboye ko yaronse umwoza je uruntu ganuze gurutama tungana je naramubwiye we wamutama urabona turangana iyo nkumi yihebi yondera gakecuru nyene tungana ngweka ngo yayo ngove mu kuzimu nje mukundi genda gutera inkuru umutama ku nkumi tugiye mu kabare atujanye mu kabare yego tutimuta ngwakanyama ngo manuri jya mpene ngo mutama ngo uburobe ngo ya ngo nibotse igitoki nta nyamiko z'uburobe nayo umwana w'umukobwa mukubishije naramubwiye yego ntabwiyigwa n'akazi kiwe kashare oya no kumugarukira ko ntaco byashitse byarashitse mwebwe yatumiye je higeze antumiye yoho oya ntabuzogenda sishobora nukuri utagiye yo yazogenda mwebwe yatumiye abakunzi ntibahera mu mubindi wewe wamutama abakunzi bajya bagiye mu mubindi none uwo mugani ugomba kuvuga ko ari twawiye none uwo mubindi sinari kuwujamwo nanje ko ntawe ugiye mwumva dukunda Somasha so. Yego.